Wabikwano ginacoya ma tin Lubanga omiyo ni wacung iye. We're going to read from the scripture and uh, the verse that we are going to read from. Wabikwano ginacoya ma a ki i Baibul ma Paulo ocoyo bot jo Ebru cura apar wiye acel, tyenge wacako kwanone ki i acel ma tittiwa lok kom niye. We're going to read from Paul's letter to the Hebrews. Uh, it talks about faith. Uh, it's in uh, chapter 11 from verse 1. Ebru cura 11 Kwan cako tyeng acel. Hebrews chapter 1, we'll read from verse 1, starting verse 1. Niye. Niye aye ma moko gin ma dano geno, en gin ma niangowa maber ni jami ma pe gineno komgi gitye. Pire omiyo Lubanga opwoyo jo macon. Pi niye waniang ni Lubanga yam oketo lobo kulu ki lokke, mumiyo gin ma nen gitiyo nia ki i kom gin ma pe nen. Pi niye Abel otyero gitum maber makato pa Kain woko bot Lubanga. Meno omiyo gipwoye ni kite atir, kun Lubanga aye obedo cadenne pi gamo motte. En oto, ento pi niyene omiyo pud loko. Pi niye Enoka yam gitingo gitero woko malo wek pe obil to, pe gimedo ki nongone, pien Lubanga onongo dong otere woko. Wek kong wawiny lok macego cego, wabimedde ki kwan lutino pa Lubanga. Watye ka winyo lok i kom niye. Dear brethren, we are listening to the message of today is about faith. Lubanga tye ka mito ni wamed ngecwa pien kadi ka bed onongo dong watye ki ngec, ento Lubanga mito ni wamed ngec wa odony matut. God wants us to widen our knowledge, our understanding on faith. Pi man, wawinyo lok pa Lubanga oweko kicoyo kigwoko rekodde i kom jo ma yam gukwongo yo ma gin gubedo ki niye. We've heard from this uh, scripture the testimonies of the, the people who first uh, had faith in God, our grandparents in faith. Wawinyo lok ma Lubanga oloko i kom en kikome ma en aye Rwot niye-ni, en ngat ma niye ocakke ki bote. We also heard what God spoke about faith, the faith that is in Him, because He is the origin of faith. Wawinyo kiwacci Lubanga ocweyo jami ducu ma tye i wi lobo, ma nen ki ma pe nen. Ki niye, niye aye oweko en otimo. We heard from that scripture saying that God created everything on earth, those that are seen and the ones that are not seen, by faith. Ma nyuto ni labongo niye onongo Lubanga pe romo timo gin mo, en kikome pe romo timo gin mo labongo niye ma en tye kwede. That means without faith, God could not create anything. without the faith that he had in himself. Ma nyutte ni niye en aye jami tic ma Lubanga tiyo kwede. Which means faith is the tool that God uses. Wawinyo ni Abel i kare ma owinyo lwongo pa Lubanga pi cwalo gityer bote, en ocwalo gityerre ki niye. We also heard that Abel offered a sacrifice to God with faith. Ento lawote ma pe onongo tye ki niye pe kijolo Kain ki gityere pien en ocwalo bene. Ocwalo bene i kome ma kome nen, ento pe kijolo kom ma ocwalo-ni. But his brother Cain uh, did not have faith, and his sacrifice was not received by God. Pien Lubanga neno tam pa dano aye, tam ma tye ki niye Lubanga ngeyo, ki tam ma pe tye ki niye Lubanga ngeyo. Because God clearly sees the thoughts we have, a thought that has faith and a thought without faith. Wawinyo ni dano ma onongo tye ki niye ma Lubanga ngeyo tamme, tamme opong ki niye I kare me yalwakgi, ma lwak dano mapol, jo ma gilego Lubanga bene dwong ata, ento ngat acel keken aye onongo tye ki tam me niye ma loyo luwotgi weng. We also heard that in a, there was someone in their generation, in the whole of that generation, it was him alone who had the thinking of faith, the belief in faith. Ci omiyo kiwacci kikwanye kitingo kome makwo, kom ma omyero dano kong oto ni, ento en pe kiweko oto. Kikwanyo kome makwo, Lubanga okwanyo kome makwo ocwalo i polo pi niyene. That is why the scripture says he was translated um, to go to heaven without death. He did not experience death because of the faith that the person, this, this person had in that generation. Jo ma gin gubedo ka kwo kwede gin bene gumoko ni en onongo tye ki niye muromo. The people who lived with him in that generation also testified that he had enough faith in God. Lubanga ka mito tino ticce, en tiyo ki ngat ma tye ki niye aye. If God wants to do his work, he uses someone who has faith in him. Labongo niye, Lubanga pe tiyo ticce ki dano. Without faith, God cannot perform his work using someone. Ka ma niye peke iye, tic pa Lubanga pe nen kenyo. Where there is no faith, you cannot see the work of God. Pien niye aye jami tic pa Lubanga ma Lubanga miyo bot dano ka dano tiyo kwede. Because faith is the tool that God gives to man that they may use it. Niye twero bedo makwo dok bene niye twero bedo muto. Faith can be alive and also faith can be dead. Niye twero bedo ma kome yot ma romo tiyo gin mo kit ma dano ma kome yot tiyo tic-ci, ki niye bene twero bedo ma two ma pe timo gin mo pien dano ka two pe cito wa i poto Pe tiyo kit gino mo, kadi i opici, kadi ka ka mo keken, pe tiyo pien kome lit. Faith can be healthy just like a human being who can perform duties because they're healthy. And faith can also be weak and sickly just like someone who is sickly in bed cannot perform any duty. En gin mumiyo cik me yot kom wacci dano myero gugwokke ki two wek two pe kugud kome kit acalo i kare-ni eni-ni, kare me gemo me korona-ni, kimiti dano gugwokke wek two pe kugud kome wek kome kubed te yot. That is why the Ministry of Health, for instance in Uganda, has put certain SOPs that in this time of COVID-19 we must follow so that we, we, we remain healthy. Pien ka tekki two dong ogudo komi, ticci dong giko, tic dong giko i caa-ni enoni. Because if you, uh, if you get the sickness of uh, COVID-19, you will automatically be uh, quarantined and you will not be performing any duty. Dok bene pe gik ki two keken, ka dong pe ocang, ci omyero dong ito. And when this disease uh, come upon you, sometimes you may live, but sometimes you will die. Ka dong ito, nongo ticci dong ogik. If you die, that means you can never do anything else. En gin mumiyo kiwacci kigwokke wek pe dong ogud komi aguda kulu. That is why they say you should be very careful and you don't uh, get this disease. roma ki niye, ka dano dong Lubanga olwongo, ma en dong odoko dano pa Lubanga, dano ma olarre ma Lubanga dong olaro, omyero kugwokke maber wek two pe omak niyene. It is just like someone who has faith in God. If you receive salvation, the Lord cautions you to take care of your faith so that no disease shall come and make you sickly or in your faith. Pien ka tekke two dong omako niyeni, kadi ka bed yam in lati tic ma pire tek, dok bene itiyo tic ma dano ducu moko ni ngeri tye ki niye, two dong omako niyeni, agikki me ticci dong eno, pien ngat a two pe tiyo. Because if your faith becomes sick, you will not perform any duty. Just like if someone is sick, you cannot go about doing your daily routines. So you should be careful and take care of your faith so that disease shall not uh, come on your faith. Ki bene omyero dano gugwok niyene wek niyene pe kuto, pien waniang ni niye bedo kwo dok niye to. You should also take care of your faith so that it may not die, because we know that faith can be alive and it may die. En gin mumiyo Yakobo owacci, Niye ma tye ki tic ki niye ma pe tye ki tic. That is why in the book of James you find it was written that faith with action and faith without action. Dok bene kimoko atir ka maleng ni niye ma pe tye ki tic dong oto. And it was clearly stated that faith without action is like it is dead. Pi man, Lubanga ka mito tic ki dano, Kong mito danne kubed ki niye, kong kiketo niye bedo tye yako Lubanga tiyo ki danne eno. If God wants to use someone, that person will first receive faith and through faith God will use that person. Wek wanen kong gin ma Lubanga otiyo, man waneno i Ejekiel curane 37, wacako kwanone ki i kom tyeng acel. Let us see what God did through faith. And we're going to read this from the scripture in the book of Ezekiel, chapter 37, from verse 1. Ejekiel 37, kwan cako tyeng acel. 37, you start reading from verse 1. Nota ma opong ki cogo. Iwacci nota, nota kulu ma opong ki cogo. It was in, in, in the heading in the Luo Bible, it says, A valley with dry bones. Tyeng acel, Rwot onongo odiya matek ki cinge, ci okela woko ki cwiny mere, ci ociba piny i dye nota ma opong ki cogo keken. Otela awoto arumo nota woko aduno i kin cogo, ci aneno lwak cogo mapol ata tye kunnu, dok onongo tye dong gutwo woko adada. Ci Rwot owacca ni, Wod pa dano, cogo magi doki gitwero bedo kwo? An adok iye ni, Ai Lubanga, in giri aye ingeyo. Man gin ma lanebi Ejekiel ma Lubanga onongo omino en niye i kare ca, en onongo tye ka tic ki niye macalo lanebi. Here we find prophet Ezekiel who had faith at the time of his generation. So he was doing the work of God using faith. Ci Lubanga oloko kwede i cwiny. So God spoke to him in the spirit. Ci Lubanga onyuto en i wang me nebi, pien nebi neno jami i cal, neno cal jami ma Lubanga nyuto en. So God showed him uh, this vision in the prophetic realm. O Lubanga onyuto en cogo dano ma ma tye i nota me kulu. God showed him uh, a valley full of bones. Ci Lubanga openyo wacci, In wod pa dano, lwak cogo-ni en ma obakke i nota-ni pud dok giromo kwo? And God told, asked Ezekiel and said, Son of man, can these bones that have filled the valley live again? Lubanga onongo pe tye ka lok i kom cogo. Lubanga onongo tye ka lok i kom niye pa jo Icrael ma dong oto odoko cogo nono. God was not speaking about the bones. God was speaking about the Israelites whose faith had died like bones, dry bones. Pien gin onongo yam obedo ki niye makwo, ento ki i ngeye niyegi oto olokke odoko cogo nono i nyim Lubanga. The Israel, Israelites had a living faith, but later on their, their faith died and it became like dry bones in the presence of God. En omiyo wa i kare-ni, dano twero bedo dano madwong ata i ot lega, twero bedo dano madwong ata i dul kanica moni ma gin gitye iye. Ento tekki niye pe kenyo, kanica-ni enoni Lubanga neno cogo keken aye obakke iye. That is why, even up to this day, you find a multitude of people in a certain church or a certain religion. But if in that church no one has faith, God looks at them as dry bones that have come before Him. Ma kadi ka bed gin pake, nongo cogo aye tye ka pak, Lubanga pe paro pi cogo, pi pak pa cogo. However much they praise God, God will look at them as dry bones and God does not take them seriously. Kadi ka bed gin gilegi, Lubanga winyo legagi macalo cogo aye tye ka wor. Lubanga pe winyo wa legagi, pe bene timo gin mo ki legagi, pien gin guto woko, niye muto, kadi ka bed legi, Lubanga pe tiyo gin mo kwede. However much they pray, their prayer is like noise to God. It is like dry bones making noise, and God will not answer their prayers. Ento tam pa Lubanga tye ni wek iwiny lega pa dano, wek iti ki dano, wek itim gin ma dano mito ni kitim, wek ilar dano ki i kom gin mo marac, gwok onyo i two, gwok onyo i kit peko mo mupoto i wi lobo. Omyero dano kong obed ki niye makwo. But in the mind of God, he feels that if for him to listen to the prayer of man, so that he may perform what one man wants from him, in their mind and in their heart they should have faith that is living. Pe man wawiny gin ma Lubanga otimo wek jo Icrael gucak tic, ecak tic ki jo Icrael, pien ni onongo dong pe romo tic ki jo Icrael. Let us hear what God said for him to start using the Israelites because he could not use them anymore because they had no faith. So what must they do? Wanen gin ma en otimo. Let us see what he did. Ya, kwan. Tyen angwen. You, you go ahead reading the same scripture in verse 4. Rwot dok owacce ni, Tit bot cogo magi, kun iwaco botgi ni, 'Wun cogo mutwo, wuwiny lok pa Rwot. Wac botgi ni, 'An a Rwot Lubanga, abiwaco botgi kuman ni, Abiketo yweyo me kwo i iwu, ci amiyo dok wubedo kwo. Eyo, Lubanga owaco bot laticce Ejekiel, owacci, Wac bot cogo ni, 'Lok ki cogo. The Lord spoke to his prophet Ezekiel and said, Prophesy to these bones. Pi man, i kare man ma watye-ni, tye lwak niye ma opong i nota, nota aye twero bedo kanica ma kitye ka lega iye. As we speak right now in the, our generation, we find, we will find a number of bones that have filled the valley. A valley today we compare to a church. Pi man Lubanga wacci, laticce onyo luticce gin gulok gin ki lwak olok ki lwak cogo-ni enoni ma gin gupong ma guto-ni kilok kwedgi ni pud gin twero a malo ka tic. God is saying to his servants that you prophesy to my dry bones in the various churches so that they may wake up in their faith. Pi man, en atye ka lok-ki, atye ka lok wa ki cogo ma otwo, ma odatte, watye ka lok ki cogo ma otwo. As I speak now, I know I'm speaking to the dry bones that are in great numbers, dry bones. Pi man, wek cogo mutwo guwiny lok pa Lubanga. Let the dry bones listen to the word of God. You may read. Tyen abicel. Verse 6. Dok bene abiketo lee i komwu. Ci abimiyo ringo bino i komwu, ci abimiyo del kom umo komwu woko. Lubanga owaco dok icako icako macalo cwec icako dok cweno dano odoco icako kelo ringo i komgi ikelo lee i komgi ikelo del icako umo komgi ka gin guye lokke. And the Lord said, I will lay sinews upon you, and I will bring up flesh upon you, and cover you with skin, and put breath in you, and you will live, and you shall know that I am the Lord. Abiketo yweyo me kwo i iwu, ci wubibedo kwo doki. Adwoko dong kom kwo i iwu te lokke ni aweko niyewu cako bedo niye makwo. I will put breath in you. That means I will begin making your faith to live. Man bimiyo wunge ni an aye a Rwot. Weko wun wunge ni an aye a Rwot ma amiyo kwo me niye bot dano. This will make you understand that I am the Lord who gives life of, in form of faith to man. Kit meno atito lok macalo onongo giwacca ni atiti. Lanebi owaco ni, Pe iling kare ma iwinyo lok pa Lubanga, ni acel lok ki cogo, pe aling, acako tito kit ma kiwacca-ni kikome. The prophet spoke and said, I did not keep quiet. I went ahead and prophesied just like God told me to go ahead and prophesy to his people. Kit atir Lubanga owaco ni wawaci ni walok ki cogo wek cogo ma dong guto, ma niyegi oto, gin gunong kwo odoco wek gucak tic, wek Lubanga gucak tic kwedgi. Just like today, God is telling us to speak to the dry bones so that the dry bones might begin living again and God may use them through their faith. I kare ma atye ka tito lok, awinyo woo, ci cogo gucokke, guribbe woko kacel, ngat man omoko i kom lawote. I kare ma atye ka tito lok, awinyo ka woo ocakke, woo ocakke i dye nota, woo ocakke, cogo ocako kwakke ki weri, ocako kubbe ki weri ma piny woo ata. And when I prophesied, I heard a great noise of bones in the valley connecting to the other, and I heard a great noise that was uh, coming from the valley. I kare meno abedo ka nenogi, ci aneno lee komgi ki ringo komgi bene dong gubino i komgi, ka del komgi dong oumo komgi woko, ento yweyo aye onongo pud pe i igi. Acako neno ka dul komgi ocako kubbe ringo, lee, del weng odugo kakare, ento onongo yweyo me kwo onongo pud pe i komgi. When I prophesied, I saw the flesh, the, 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 the veins and the sinews, they came together and connected and covered the bones. But as it covered the bones, they didn't have breath. Rwot Lubanga owacca ni, Wod pa dano, tit bot yamo. Tit ki yamo ni, 'An aciko ni, en yamo obin kun a tungi ki tungi ducu me kelo yweyo i kom dano magi ma guto-ni, wek dok gucak bedo kwo. Lubanga owaco ki laticce wacci, Lok ki yamo. Pien latic pa Lubanga pe kimine tic me lok ki dano keken, pe kimine tic me lok ki lee ma winyo lokki keken, onyo ki winyo ma winyo lokki keken, onyo gin makwo keken. Lubanga miyo twero bot laticce me lok wa ki yamo, ci owacci, Wod pa dano, wac ki yamo gua tungi ki tungi ki tungi ki tungi, wek gulok dano joni gudok kwo. The Lord spoke to his uh, servant and said, Prophesy to the wind, because uh, prophets of God does not have authority to speak to man alone. They have authority to, to even speak to, to the wind, so that they may come and start doing the work of God. And God spoke to him and said, Prophesy to the wind that it may bring breath in man and they may live. Tyen apar, atito lok kit meno kit macalo Rwot owacca kwede, ci yweyo me kwo odonyo i igi, ci gucako bedo kwo, gucung ki tyengi, onongo gin dano ma romo dul mony madit twatwal. Can you stop there? Lubanga owacci, Kare ma dong laticce olwongo yamo, jo-nu gulokke gudoko jo makwo. Jo-ni gucako tware malo, gin gucako tic, gin gulokke odoko dul mony pa Lubanga dong, dul mony pa Lubanga. The Lord said, after prophesying, the scripture goes on and said that the people started breathing. Breath came in them, and they lived, and they were a multitude of army, a great army of God. Meno gin ma Lubanga tye ka mitone i yalwakwa-ni i karewa-ni eni-ni. Lubanga tye ka mito ni enong dul monnye wek monnye kubed i wi lobo kany, mony makwo. The Lord wants to find a army for him, soldiers who are living. Mony ma tye ki niye ma tiyo tic me niye. His army who have faith, they can do his work by faith. Man omiyo Lubanga tye ka lok bot lwak dul monnye ma olokke odoko cogo i wi lobo, wek gin gua gucak tic i wi lobo. So God is speaking to his great army that, who are turned into dry bones, that they may rise up and begin to do his work by faith. Wan ma waloko ni, ena watye kombeddi-ni lakaka eni-ni, wan onongo watye cogo ma otwo ma yam odatte ata i wi lobo i nota. Ento lok pa Lubanga ma kitito botwa en aye okubowa oweko walokke wadoko makwo ma waromo teno ticce kombeddi. For us who are speaking to you right now, before we, we were alive, we were like dry bones. So we had the word of God, and then we turned into living persons, and then we are now, God is using us. Niye tiyo i yo mapatpat. Niye ka ma dong niye tye iye, i gang lega ma dong niye tye iye. Niye tiyo i yo mapatpat, pe tiyo i yo ma kite acel keken. Where there is faith, in a church where faith is in, faith does his works in different ways. Dok bene niye tiyo tic i kare mapatpat. Faith also does his work in different seasons. Niye tiyo i kare ma piny ber, ma nongo piny ber, ma piny kuc tye. Niye tiyo i kare-ni enoni tic ma mitte pi kare me kuc. In a season where there is peace, God, uh, God, uh, faith uses, faith is used to do its work during peaceful times. Niye tiyo wa i kare me can. Ka kare ma dong can orico dano, jo ma tye ki niye kingeyo niyegi i kare me can. Faith also use, is used during uh, bad seasons where there is trouble, poverty. Those who have faith will use their faith so that the uh, faith is manifested even during that bad season. Niye tiyo wa i kare me lonyo, ma ka dong piny olony, ma dano gwok dong olony, onyo i ot mulony, onyo i lobo mulony, jo ma tye ki niye tiyo tic me niye ki gin lonyogi-ni. Meno aye gin ticgi ma Lubanga omiyo botgi pi tiyo ki niye. Faith also works where there is wealth, where people are rich, and those who are in families which are wealthy. They use their faith with their wealth so that they may uh, do the work of God with their wealth. Niye tiyo i- i kare ma kom dano yot, i kare me yot kom, dano ma kome yot tiyo tic me niye ma nyuto ni ngeri tye ki niye pien kome yot romo tino gin me niye. Faith also works at the time when you have good health. So when you are healthy, you do a work which shows clearly that that person has faith. Niye tiyo wa i kare me two, ma ka ngat a two ma two obwoyo adada, en tiyo tic me twone-ni, two two ki niye. Faith also works during a time when someone is sick. In your sick bed, you, uh, you, you go through it with faith. Niye pe lokke. Faith does not change. Pe lokke ki kare moni ni ka kare me gin onyo, niye dok lokkeo, ka kare me can, niye dok lokkeo. Niye pe lokke kadi wa i kare me can. Faith does not change. Faith does not change because of seasons. During a season of poverty, faith does not change. Niye pe lokke ni i kare eni kare me two omyero niyena kulokke. Faith does not change. When time for sickness comes, your faith does not change. Niye pe lokke kadi wa i kare me to, ma ka dong oto ocoro ni to, tye jo mukene ma yam guto ma kinekogi aneka ki tek, niyegi pe olokke. Faith does not change even at the time of death. Even if you are supposed to sacrifice your life for Christ, you do not change. We have people in our land who were sacrificed because of preaching the gospel, but they never changed their faith. Niye pe lokke kadi ka i kare me lonyo ma ngat mo ni olonyo, niye pe lokke ni an dong lalonyo, niyena dong olokkeo. Ento bot jo mukene ma pe gingeyo lok me niye, ka dong jami ocako nya i cinggi, niyegi lokke. True faith does not change even at the time when you grab a lot of wealth. When you have a lot of wealth, you amass a number of wealth with you. A true faithful person does not change because of wealth. But there are certain people, when they acquire wealth, their faith changes. Meno nongo pe niye me ada mua bot Lubanga. That means they don't have true faith that has come from God. Niye pe bene pore. Pe iromo poro niye apora. Ka ipe ki niye, pe iromo poro me ka lawoti. You cannot also imitate or pretend to have faith. You don't imitate somebody's faith. En gin mumiyo i kare ma Yecu tye ka wot ki lukwenane, ma tye jami mogo mukene madongo ma myero niye aye oti, tye two mogo matego onyo ceng mogo matego ma ryemone onongo loyo lukwena-o, ci Yecu kikome-ni ma en aye won niye-ni aye dok bino ryemo ceng-ni enoni. That is why at the time when Jesus was moving with his disciples, you find there are certain people who are very sick. Some people don't have certain things. So when at the time of complications, the disciples didn't have faith to heal the sick. So it is Jesus who is the owner of faith who would come and then heal the sick. En gin omiyo lukwena olego ni, Med niyewa, Rwot. That is why the disciples prayed to Jesus and said, Increase our faith, O Lord. Pien gin guneno onongo ni niyegi pe tye ki kero ma romo timo gin mo, omiyo wa imedi. Dong gitye ki niye onongo pien gin dong oye Yecu. Dong gitye ka wot kacel ki Yecu, nyo ni gin dong guye. Ento niyegi ne nok, omiyo gin guwacci, Medi niyewa. They said increase our faith because they realized that they were moving with Jesus, right? But they didn't have enough faith to even heal the sick. So they prayed to Jesus and said, Increase our faith. En gin omiyo ka Yecu dong omedo niyegi, oorogi dong i kin gang, gucango lutwo, gucero wa jo muto, guryemo cen, gutiyo jami mapol pien onongo dong kimedo niye. That is why after Jesus increased their faith and Jesus sent them to the villages and they healed the sick, they even raised the dead, they even casted out demons because their faith was already increased. Pi man bene, Yecu miti in kong ipim pek me niyeni ma itye kwede i kom bedi-ni. Romo ameda kede mo in dong iwacci megi dong oromo. Now Jesus wants you to measure the weight of your faith, the one you have at this time. Does your faith require increase or you think you have enough faith now in Jesus? Laa pa Rwot ocoro ma lyero alyera tiyo ni laro dong bot luye. Laa pa Lubanga ocoro ma lyero alyera litino ayera. Aye, laa pa Lubanga ocoro ma lyero atika tiyo ni laro dong bot luye. Coro ma lyero alyera litino ayera. Tek atika laa pa Lubanga ocoro ma lyero alyera tiyo ni laro dong bot luye. Coro ma lyero alyera litino ayera, tek atika laa pa Rwot ocoro ma lyero alyera tiyo ni laro dong bot luyeo. Laa pa Lubanga ma lyero alyera litino ayera, ma tek atika laa pa Rwot ocoro ma lyero alyera tiyo ni laro dong bot luyeo. Laa pa Lubanga. lyera atika laa pa Rwot ocoro ma lyet ata tic me laro dong bot luyeyo hai laa pa Lubanga ma lyet alyeta litino ayera tek atika laa pa Rwot ocoro ma lyet alyeta tiyo ni laro dong bot luyeyo hai laa pa Lubanga ma lyet alyeta litino kwo tek atika laa pa Rwot ocoro ma lyet alyeta tiyo ni laro dong bot luyeyo hai laa pa Lubanga ma lyet alyeta litino ayera tek ateka laa pa Rwot ocoro ma lyet alyeta tiyo ni laro dong bot luyeyo hai laa pa Lubanga ma lyet alyeta litino ayera tek atika laa pa Rwot ocoro ma lyet ada tiyo ni laro dong bot luyeyo hai laa pa Lubanga ma lyet alyeta litino kwo tek atika laa pa Rwot ocoro ma lyet ada tiyo ni laro dong bot luyeyo hai laa pa Lubanga ocoro ma lyet alyeta. Meno wer ma moko tyen lutino ayera. That is a song that confirms the faithful. Wer ma moko tyen jo me niye. It confirms the faithful in faith. Ma waco ni, Cungu matek atika. Which means stand firm. Pien i wi lobo kany ma wan watye iye-ni, tim ma iye kilito. Because in this world that we are living in is like a wilderness that has all the wild beasts. Rom aroma ki wot i tim, kit macalo yam Moses obedo ka wot ki lutino Icrael i dye tim, kun woto ki i dye twol madongo maraco ma kwirgi reco. Just like uh, the, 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 like Moses moved with the Israelites in the wilderness, where he would meet pythons with great uh, poison. Obedo ka rwatte ki rok ma kitgi tego, rok ma bwoyone pe yot. He would meet with enemies, those who are fierce, and uh, defeating them was difficult. En gin omiyo bene i wi lobo ka ma wan watye ka wot iye-ni, jo me niye gubicore i kom cogi jami madongo, lweny maraco, atematema maraco ma tye i wi lobo kany i kom jo muye. That is why as we live here on earth, a number of people who are very faithful, there are a number of temptations, tribulations that will come against you, but you need to stand hard. Ma Lubanga bene nongo ye ni omyero kuwok ki i komgi yako wek ikwan jo me niye, pien jo me niye ka i caa ma dong gin marac tye ma orubo piny, en aye Lubanga kwano ni man aye won niye, man aye won niye. So God allows the faithful to pass through a number of tribulations just for him to definitely confirm that you are a faithful person. En omiyo ginacoya waci ni tye jami mapol, cogi lweny madongo ma jogi min kulu tye kati ki jami lwennye ma kemo wegi niye dok kemo wegi niye me timo cik ma turo cik pa Lubanga. That is why the scripture clearly says that the faithful will be tempted by demons. A number of temptations will come against you. Dok gibibino ki twero ki teko ma tekone mogo wok wa ki i cing kero jo ma gitye ki kero ki loc i cinggi. The beast will also come with a lot of authority, where he will even use the people in authority, the persons who are in leadership structures. Pe min kulu ma bino ma kome ma en kikome aye woto, donyo ki i dano, donyo ki i wegi twero, ni timo gin akit man, timo gin akit man, ki twero. Kany aye ka ma kiwaco ni bineno jo me niye. The beast will not come with himself, but he will use the people in power that you should do this against the faithful, perform this, do this and that against those who are believers. That is where God will confirm that you are a faithful person. Kibiketo ki cik ma turo cik pa Lubanga, ma ka itimo nongo dong ipokke ki Lubanga. They will come out with laws that breaks the law of God, the commandment of God. And if you do, do that such kind of laws or you follow such laws, you will break the law of God, the commandment of God. Ka ikwano i Ginacoya i Niyabo, ka ma Lubanga onyuto gin ma bitimme i kom lutino Litino wegi niye, gin ma bitimme i kom wegi niye, ci iwaco ni wubed ki diro dok wubed ki ryeko ka wukwano wek wuniang, pien bino i buc i mung ma in pe ingeyo. In the book of Revelation, we find what the scripture speaks about what will happen to those who are faithful. And that is why the scripture says you should have knowledge and understanding on how to fight against such situations so that you are careful. Ma bene ni wok ki i lweny macalo meno, jo mapol gibio i remogi. Through those temptations, through those battles, a number of people will shed their blood. Mogo dong otimme, mogo pud tye ka timme, ki mogo bitimme. Others have happened, others are continuing to happen, and the number of it is going to come again. Meno i ka ma kibiye neno wegi niye makwo, pe, pe niye muto. That is where God is going to see and confirm people who have a living faith and not a dead faith. Niye pe ol. Faith does not get tired. Niye kikome ma Lubanga aye ocwalo pe ol. Kadi ka bed atematema nyo lweny dong odoko tek mutero lwak mwaka mapol ata koni two koni ayelayela ma tye i kin dano ki lawote pe ol ni an dong aolo kit ma dano waco an dong aolo ni aolo ki ngeri dong. True faith does not get tired. It does not give up. However much a situation, a disease, or a sickness takes long for a number of years, or a certain temptation takes long, faith does not give up. Just like some people give up in certain situations, faith does not. True faith does not give up. Niye pe tii. Faith does not grow old. Niye pe tii. Faith do not grow old. Niye ma tye i kom dano muteggi pe tii, kom dano aye tii. A person who is old and has faith, the faith does not grow old. It is the physical body that grows old, but his faith doesn't grow old. Ento teko me niyene medde ameda. The strength of their faith increases. Lawumaca i nino dwe adek, pud wayiko minwa madit me niye i kanisa pa CR ma gilwongo ni Reverend Nora Langa. Last week we buried one of our great mamas, a great mother in faith, Reverend Nora Langa. She had faith, ever much she was old, her faith was increasing. Ma tye ki mwaka 113. She died with 113 years old. Ento niyene pe otii. Her faith never grew old. Kome aye in inongo otii, kome aye in inongo ool ma dong ywano aywaya, kikobo akoba, ento niyene pe kikobo akoba. Her body was old. You would see she could not move. She could not, she could crawl to move. But her faith never grew old. Ka olok ki lok me niye ma kato ki i doge, ci ineno calo ngat otii-ni aye pe olok. If she speaks to you a word of faith that comes from her mouth, you will not believe that this old person has spoken to me in faith. Pi man, niye gin mo keken ma loko niye peke ki i wi lobo kany. For this reason, there is nothing that turns away true faith. It never changes. Kadi kuc pe loko niye. Even if in a time of peace, it does not change faith. Kadi can ma omako kom dano onyo can me pe ka jami pe loko niye. Even if it is trouble or poverty that come against you, it does not change your if you're a person of true faith. Kadi ka lweny ma ocoro i kom won niye ma kiruco, kiuno, kimito nekone, kadi ka ito, pe loko niye. Whatever battle comes to a person who has true faith, however much they beat you up, it does not change your faith. Kadi ka bed cik ma wegi twero ma gin gibedo i wi lobo, ma gin giloyo lobo, aye gin gumoko, pe loko niye. Even if rulers of this world should come with some commandments which is against the law of God, it does not change a faithful person. A true faith does not change. Waneno caden ki kom cogine ma yam gin niyegi pe olokke, calo Daniel-gi ma wegi lobo gin gumoko cik ni wek en otur cik pa Lubanga, niyene pe olokke. We saw testimonies in the scripture in like Daniel, where the rulers at the time put forth certain regulations, some rules that should turn him from the worship of God. But he did not change. Waneno ki bot lutino adek, Mecak ki Cadrak ki Abednego, ma kiyubo ginawora ma omyero kiwor i te cik pa laloc. Jo-ni pe guloko niyegi. We see these testimonies from Shadrach, Meshach, and Abednego, where at their time they created a great idol. The rulers of the time, they created a big idol so that they could worship. They never turned to worship the idol. Niyegi ni en aye dok omiyo kabaka ma laloci oloko lwakke ni dong kiwor Lubanga pa jo-ni aye. Because of their faith that they were strong in it, it turned the whole nation. The king decided to turn all the people so that they may worship the God of Meshach and Abednego. Nyo ni, dano ma ocung ki niye matek ka ma jami tek iye, en aye laro dano. That means someone who has true faith and they stand firm on their faith, even if in a time of trouble, they are the ones who save the world. En aye kelo alokaloka i kabedo ma en tye iye nyo i lobo ma en tye iye. Won niye aye kelo alokaloka. A true faithful person is the one that brings changes in their, in their country, in the area where they live. En omiyo Rwot owacci, Mono ka Wod pa dano bidwogo, binongo niye i wi lobo? Tye i Ginacoya kany, That is ka why- Wod pa dano bidwogo, binongo niye i wi lobo? That is why the scripture says, Jesus asked and said, By the time the Son of Man shall return, will he find faith li- which is living on earth? Pe man yen ka Lubanga, ka Yecu odwogo tin, obinongo niye bote? Ka in iye ni obinongo, obinongo bot anga? Nongo bote kemo, nongo bot lawoti ma in igeno ni ka odwogo nongo niye bot ngeni. If Jesus is to come back today, will he find faith with you or is going to find faith with someone else that you know they have faith? Tye jo mukene ma gin giwaco ni gin iye, gin gitye dano pa Lubanga, ento gin gimoko bedo dano pa Lubanga ki batija keken, ento kombeddi ni en wan watye ni wa i kabedo ma en tye iye wa ot legane bene pe nyono. There are some people who say they have faith, but their faith they only confirm it through baptism. There are people who don't even step churches. Pe gingolo ot kanisa matwal. They don't go to any church. Ka tye latic madit, gwoko nyo tye i opic, gwoko nyo tye i kit tela mo nyo i rwom madit, en neno rwomme-ni keken, lok me lega dong pe en pe ye. If they are in high leadership structures or positions, they only look at the authority they have, they don't look at the church. Ento ka tek ki nino ma oto ni tap, kiyenyo jo ma yam en obatija, pe dong kiwacci en onongo lego kwene, pien pe lego. Pe dong kipenyo ka ma lego iye, ento dong kipenyo ka ma yam obatija iye aye. But such people who don't even go to church, should they die one day, they will look for the place, the people who baptized that person. They will not ask that where does he go to church. They will want to say where did they receive baptism. Pien en onongo pe lego. Because they did not used to go to church. Pi man, wek Yecu ka odwogo kunongi ma itye ki niye, dwogo pa Yecu ka pe odwogo nongo muku ni dugo i nino me tori mono i nino ma Yecu dong odwog ki iweno. For this reason, you sh- when Jesus comes back, he should find you when you have faith. Jesus may not come back as a whole to destroy the whole world or to come for the rest of the people. At the time you die, that is when Jesus returns in your life. Wek kinongi ma itye ki niye. Let Jesus find you at the point of your death when you have faith. Ka iwinyo lokke, Lubanga gumini gum. If you hear this message, God should bless you. Lukwena ocubo tunu cok kany laa me gineko Yecu iye wan wato iye. Tunu cok kany rweo ya oneko cam ya. Lukwena ocubo tunu cok kany laa me Yecu kelo ba. Kwena ca ocobo rweo ya oneko cam ya wan wamol. Lukwena ocobo tyeko twoni ya. Ai laa me Yecu kelo. Ai tunu cok kany rweo ya oneko cam ya. Tyeko anyira tyeko pud do. Ai laa me Rwot okelo aye. Tunu cok kany rweo ya oneko cam ya. Tyeko mego tyeko lukwena. Ai laa me Yecu kelo do. okelo rweda ya oneno cam ya. Lukwena cobo, tyen to cobo. Ai la ma Rwot okelo ba. Twoni ca okanyo rweda ya oneno cam ya. Lukwena kanyo twoni ca ocobo. Ai la ma Rwot okelo aye. Twoni ca okanyo rweda ya oneno cam ya. Anyira kanyo awobe ca okanyo la ma eneno. La ma Rwot okelo aye. Ai Rwot to kun rweda ya oneno cam ya wan wamon. Lukwena ocobo twoni ocobo. Ai la ma Rwot okelo do. Twoni ca ocobo rweda ya oneno cam ya wan wamon. Lukwena ocobo twoni ca okanyo. La ma Rwot okelo. Ai we Rwot oto kun rweda ya oneno cam ya. Lukwena ocobo tyeko bulo do. La ma Rwot okelo ba. Twoni ca okanyo rweda ya oneno cam ya. Lukwena okanyo anyira ca ocobo. La ma Rwot okelo aye. Ai twoni ca okanyo rweda ya oneno cam ya wan wamon. Tyeko twoni tyeko awobe yo. La ma Rwot okelo lukwena ocobo. Twoni ca okanyo rweda ya oneno cam ya. Tyeko lukwena tyeko awobe yo. La ma Rwot okelo ada. Twoni ca okanyo rweda ya oneno cam ya wan wamon. Lukwena ocobo twoni ca okanyo. La ma Rwot okelo. Twoni ca okanyo rweda ya oneno cam ya wan wamon. La lukwena ocobo. Niye ki ruko ki dano aruka. Faith is something that they put on you. Lok eni tye pi ruko wigi niye aye. This message today is to increase and to put in you faith. Mony ka tye i gang gang mony yaka civilian bene tye kenyo mon mogo nongo tye civilian lutinogi bene tye civilian ka tek ki poleno okok me cito ka ruko jami lweny bongo mony ki kwanyo jami lweny me cito ka lweny mony keken aye cito iye civilian ma tye kenyo ni gin pe cito. In a barracks, you find there are soldiers and there are women, there are children who are not soldiers. But if a time for war comes, it is only the soldiers who go and put on the armor so that they may go for the battle. Pi man, Lubanga bene tye ka goyo polen ni lutino me niye gukati woko guruk niye i wi lobo-ni en, pien mony ki lweny madongo tye i wi lobo kany, ma omyero kubino nongi in itye ki niye. So this is a time that God is, God is calling us, the people who have faith, to come and put on their faith so that they may perform His duty. Meno aye gin ma Lubanga tye ka mito eno. That is what God wants of us. Ka in itye ngat acel ma ma imito ni iruk niye i kom betti-ni wek ibed mony pa Lubanga, lok lok eni-ni pi mine bot Lubanga. If you're one person who wants to put on true faith, that you may be a faithful person, follow after me and speak this. Confess it. Wac ni, An tin aye Yecu. Confess and say, Today I accept Jesus. Akwero Catan. I reject the devil. Ki ticce ducu. With all its works. Alegi Yecu. I pray Jesus. Timma kica. Forgive me. I balla ducu. On all my sins. Loka dok meri. Turn me to be yours. Ruka ki niye. Put on me your faith. I nying Won. In the name of the Ki Father, Wod. the Son, Ki Cwiny Maleng. and the Holy Spirit. Amen. Amen. Ma pud peya walego, Before we pray, wamito wami namba cim bot jo ma gimito kubbe kedwa i caa mo keken ki i nge lok man. we want to give you our contacts in case you want to call us and speak to us. Nyo iroco niye ni miniwa ripot i namba ni eni-ni. Or maybe you've given your life to Christ, you can also call us and confirm to us. Jero abiro abiro. Call us on 077 238 238 abiro aboro aboro 788 adek. 3. Jero abiro abiro 077 238 238 abiro aboro aboro adek. 7883 Onyo jero adek abongwen or 0392 039 angwen aboro acel 481 abongwen abiro abiro aboro 9778. Jero adek abongwen. 039 Angwen aboro acel. 481 Abongwen abiro abiro aboro. 9778. Onyo Or you could use this. email. You could also Address. contact us through our email address croriginal 1947 at gmail.com. Our email address is CER, Original. CER original 1947 1947 at at gmail.com. gmail.com. That's our contact. Iromo kupe ketwa kanyo. And in case you're outside the country, Uganda, you can you can put the country code of Uganda in case you want to call +256, or you can look on that screen on the video. On top of the video, we have those contacts. You can also call us using them. Mapako wewa me agike ni maro pire tek. We're going to praise God with the song that says, "Love is a great thing, very important." Pire tek long ni laro pire tek ya. Pire tek long ni laro pire tek ya. Oh pire tek ada long ni laro ni pire tek ya. Woro laro lobo loba wa ma laro lobo ya. En nu ko lobo won dwe mu ya ko lobo ya. Woro laro lobo loba loba laro lobo ya. En nu ko lobo won dwe mu ya ko lobo ya. Woro ribu lobo loba ribu lobo Hallelujah. Shall we pray and close? Ber Rwot Obanga ma twero ducu, wabino boti caman, wadwoko pwoc ki dee madwong. Ye ci ipwonyowa ki lok me pal cwinyi ma igwoko pi jo ma giye winyone. Igwoko pi jo ma giwinyo ci gitiyo kwede, pien waromo winyo ci pe watiyo kwede. Waromo winyo ci pe wayubo, pe waketo i kom kwowa kikome. En omiyo ca mar Rwot Obanga ma twero ducu, walegi pi gin ducu ma tin guwinyo lokki ai Rwot, wek gugwok i kom kwogi, wek guti kwede. Lubanga ma twero ducu wayo wabed ma kun wakuro piny, pien wi lobo kany lulibo tye madwong ma giyenyo kwowa likelkel ai Rwot. Wapwoyi Rwot pi bicop ma kono otitowa lok, wawinyo maber Rwot Obanga. Ye Rwot Obanga ma twero ducu gin ducu ma koni guwinyo lokki, wek gunyam omene guti kwede, oroc kwowa, wadok manyen dyeceng ki dyewor, kun wakuri ai Rwot. Obanga ma twero ducu meno legawa ki kwacwa ka obako dogwa, gin ma guye in i cwiny ki i yamo. Lubanga di mok niyegi wek gumak lare, mok niyegi wek niyegi gucung matek. Lubanga ma lakica ma pe tum, pe tye ka mo mabor ki i nyimi. Jami ducu olunge calo odilo. I wangi ai Rwot Lubanga. En omiyo watye ki gen madit i komi Rwot me mony. Lubanga ma lakica ma pe tum, two ma kono okelo apokapoka, pe waribbe kom ki kom. Jo mapol ma guken ma gitye ka lega ki i kabedogi Lubanga, in ikonygi bene. Minigi niye wek bene gucung lirit. Lubanga wawinyo maber ni pe tye gino mo ma twero pokowa ki niye. Niye tiyo ticce kit mo keken. En omiyo wadwoko pwoc boti Lubanga. Deyo ki pak obed boti. Lubanga wawiny legawa i ca man. Medde ki gwokowa i ceng me nino matinni. Ka wadok i kabedowa, Lubanga in iwot kwedwa. Bed ki jo ducu ma dong guwinyo lokki. Lego man kono dong i gen pi nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Wan ducu wawaco deyo. Deyo obed bot Won, ki bot Wod, ki bot Cwiny Maleng, macalo con ki con, tye ka meno, nio koni, ci bibedo ka meno nino ma pe otum. Amen. Kacel kica, kica pa Rwotwa Yecu Kricito, mar pa Lubanga Won, ma riwowa i Cwiny Maleng, obed i wan ducu, ki jo me yer ducu, i nino ma pe otum. Amen. Rwot obed kwedwu. Woro Lubanga.